Iteddu d Ṛebbi, di tafat i ttili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Xef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ am wass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul yeṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma Leqbayel. Acu i txedmem kunwi deg lɛid tameqqrant? Anɛam, d azellum. Ma kfan-awen iṣurdiyen ad taɣem tixsi. Acu i txedmem mi ara ilal llufan? D tidet, akkenni, tzellum ayaziḍ. Acu i txedmem mi ara thelkem? Lkeṭra deg-wen ad truḥem ɣer ṭṭbib, lameɛna mazal ttilin kra deg-wen deg tudrin ara yezlun itbir. Acu ɣef tetbeɛem leɛwayed-agi? Tzellum ala xaṭer tettqellibem lbaraka. Ula yiwen ur iḥemmel ad ihḍer ɣef idammen, imi qqaren deg-s lɛib. Lameɛna acu d lɛib yellan deg wawal-agi, imi lektub sfehmen-aɣ-d tudert n leɛḍam n bunadem tettwafk idammen-is. Win iwumi ara sruḥen idammen s leǧraḥ neɣ s lehlak ad immet. Win iwumi xuṣṣen-as idammen aṭas deg leɛḍam-is yulwa, ur iṣeḥḥa ara. Deg tmurt n Leqbayel, akken yella lḥal deg waṭas tmura nniḍen, medden ḥesben tella lbaraka n yidammen. Leɛwayed icuɣlen s idammen llan si lxaliqa n ddunit, kkan seg wayen xedmen lejdud-nneɣ si lweqt n baba-tneɣ Sidna Adem. Lweqt-nni mi ɛuṣan Ṛebbi, ččan seg lfakya ɣef i ten-iḥerrem Ṛebbi, uɣalen ɛeqlen aɛarrew-nsen, ffren iman-nsen. Sidi Ṛebbi yuqem imir-nni Sidna Adem d tmeṭṭut-is tijellabin n wuglim, izla tixsi. D tixsi-nni i fkan idammen-is d lefdi iɣummen lɛar n Adem d Ḥawa zdat Ṛebbi. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, mebla asmir idammen, ulac leɛfu. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is, fkiɣ-awen idammen d lefdi i terwiḥin-nwen. Ḥaca d idammen i izemren ad ɣummen lɛar-nneɣ zdat Ṛebbi. Ɣef wayagi qqaren medden tella lbaraka deg idammen. Ṛebbi iqqar-aɣ deg wawal-is, fkiɣ idammen n lefdi i terwiḥin-nwen. Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Ḥabil, mmi-s n Sidna Adem, izla izimer ɣef ddnub-is, iqeddem-it i Ṛebbi. Idammen n izimer-nni uɣalen d lefdi ɣef ddnub-is. Dɣa Ṛebbi iqbel timezliwt-nni, imi d ayen i yessuter netta seg umednub. Ṛebbi yenna-yas zik i Sidna Musa ad yumer i lǧens i s-illan d aklan deg tmurt n Maṣer ad zlun izimer, ad uqmen idammen-is ɣef tewwurt n uxxam, imi iḍ-nni ad iɛeddi lmelk-nni deg temdint. Anida ara iẓer idammen n lefdi-nni deg tewwurt, ad iɛeddi. Wid illan deg uxxam ur ttmettaten ara. Azekka-nni ad ffɣen si tmurt d iḥerriyen. Ma deg yixxamen merra anida ur d-banen ara idammen-nni deg tewwurt, ad immet umenzu deg uxxam-nni. Iḍ-nni, akken i sen-yenna Ṛebbi, iferreq lɣaci. Iferreq s idammen wid yumnen yis, yuɣen awal-is, yeɛni wid yuqmen idammen-nni deg tewwurt n uxxam-nsen. Iferreq-iten ɣef wid yugin ad ddurin seddaw idammen n ccarika. Iḍ-nni, idammen n yizimer uɣalen d taseddarit i wid merra i yumnen awal Ṛebbi, ixedmen akken i sen-yumer. Iḍ-nni, s laman d tukkla ɣef idammen-nni n ccarika, aṭas i yuɣalen d imerhan. Zik diɣen, di lweqt n Musa, llan aṭas iberṣiyen yesɛan lehlak-nni yewɛaren, i ten-iferqen f wat uxxam-nsen, armi zedɣen weḥd-sen deg izegwan n lexla. Lberṣ d lmital n ddnub i aɣ-yenṭḍen akk, i aɣ-iferqen mačči kan f id i aɣ-d-izzin, lmeɛna f Ṛebbi iman-is. Zik yenna-yas Ṛebbi i Musa, ataya wayen ara ixdem uberṣi, uqbel ara yuɣal ɣer uxxam-is mi yeḥla si lehlak-is, ad iruḥ ɣer umrabeḍ, ad ffɣen i sin ɣer berra, ɣer tafat, iwakken ara iban swaswa ma yeffeɣ-as lehlak-nni i uberṣi. Imiren amrabeḍ ad iddem sin ifrax iṣfan, ad izlu yiwen deg-sen, ad ijmeɛ idammen-is deg lḥila. Ad irucc afrux-nni iddren s idammen n wefrux-nni imezlen, ad iserreḥ win iddren. Dɣa ad iddem imiren idammen n wefrux-nni imezlen, ad irucc uberṣi-nni iḥlan sebɛa iberdan. Imiren ad iffeɣ, ad iccucef iman-is, ad issired iceṭṭiḍen-is, ad yernu timezliwt. Mi yettukemmel ayen i d-yumer Ṛebbi i ṣṣfawa-ines, ad ittuserreḥ win ihelken zik lberṣ, ad t-ḥesben medden iṣfa, ad yuɣal ɣer uxxam-is. Acu ɣef i awen-ḥkuɣ ayagi, ay atmaten d yessetma? Ɛlaxaṭer d lmital n ṣṣfawa si ddnub. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub issames ul diɣen. Issaweḍ-d lḥakma ɣef imednuben merra. Ddnub ifreq bunadem ɣef Ṛebbi, la akked watmaten-is. Mebla asmir n yidammen ulac lɛafu n ddnub, i aɣ-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Di lweqt n Musa, afrux yefka idammen-is i wakken ara iṣfu uberṣi, ad ittuserreḥ afrux nniḍen ay irucen s idammen n wefrux imezlen. Afrux imezlen yefka idammen-is d lefdi i ṣṣfawa uberṣi, i lḥurya n wefrux nniḍen. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Netta kan i d amsellek, yebɣa ad ɣ-ibarek, yettak lɛafiya d sser, kul ass ar ɣur-s nedder, kul ass. Ay atmaten d yessetma, ɛni tzemrem ad tilim kunwi s tteḥqiq ulawen-nwen ṣfan? Tjerrbem lbaraka n Sidna Ɛisa fell-awen? Ḥaca s idammen-is i d-ifka s lmaḥibba ara ttwaɛfun irkul ddnubat-nwen. Ḥaca s ttukla fell-as d lefdi-ines i ddnubat n wat ddunit ara ṣfun ulawen-nwen. Ḥaca s tudert n Sidna Ɛisa i d-ifka s lmaḥibba, irkul ddnubat ttwaɛfan, ulawen-nneɣ ṣfan. Ay atmaten d yessetma, Ṛebbi iqqar-awen iḍ-agi, mebla asmir idammen ulac lɛafu. Anɛam, tzellum deg lɛid, tzellum i wakken ara tafem lbaraka mi ara thelkem, tzellum i wakken ara yaf lbaraka llufan-nni-nwen i d-ilulen wussan-agi. Zik, Ṛebbi iqebbel idammen n lmal d lefdi i ddnubat n wat ddunit. Lameɛna ddnub izad deg ddunit akter n wakter, armi ulac ayen iṣfan zdat-s. Daymi i d-ihegga lefdi iɛzizen akter idammen n lmal, lefdi iṣfan akter idammen n lmal. Zik, lefdi idammen n lmal illa kan d lmital n wayen i d-ihegga Ṛebbi i wat ddunit uqbel lxaliqa n ddunit. Lenbiya irkul cehden cchada-agi ɣef Lmasiḥ, ittusemman d izimer Ṛebbi mebla lɛib. Izimer ifkan idammen-is, i wakken kul win itteklen fell-as ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu lɛafu d tudert n dayem. Kul ass ɣur-s ara yezdeɣ deg lǧennet win iqeblen idammen n Sidna Ɛisa d lefdi i ddnubat-is. Daymi yettwakteb deg wawal Ṛebbi, idammen iɛejmiyen d umɛiz ur zmiren ara ad kksen ddnubat. Daymi i d-yekcem Lmasiḥ yiwen ubrid deg umkan iqedsen nezzeh, mačči s idammen n umɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is netta, imi yerbeḥ fell-aɣ lefdi n dayem. Mi yella deg ddunit, yenna-d Sidna Ɛisa, usiɣ-d ad xedmeɣ lebɣi-inek a Ṛebbi. Lenbiya nebbhen ɣef lmut n Sidna Ɛisa 700 iseggasen uqbel i d-yusa, ketben fell-as, yefka tarwiḥt-is ɣer lmut, yettwaḥseb gar imecriyen, yewwi ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef imednuben. Wissen ma tumnem imeslayen-agi, ay atmaten d yessetma? Ɛni tzemrem ad tinim, am Sidna Yeḥya zik, ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnubat n wat ddunit? Ataya izimer Ṛebbi itekksen ddnub-iw nekk? I kečč kan ay izimer Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen inek. I kečč kan ay izimer Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen yinek. I kečč kan, i kečč kan, ya namessit, i kečč kan. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya namessit, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya namessit, ɣur-k kan. Ma tzemrem ad tɛawdem imeslayen-agi s wul, ay aytmaten d yessetma, tufam ayagi lbaraka d lefṛaḥ iɣelben ayen irkul ara tafem deg ddunit, imi tettkellem mačči ɣef timezliwt ifennun, lameɛna ɣef win iɣelben lmut, iddren ad icuffeɛ fell-awen deg lǧennet, win ɣur ara tilim yiwen wass i dayem. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya namessit, ɣur-k kan. Ccher-agi, nebɣa ad nceggeɛ imeslayen n ttedkirat-agi ijdiden i wid ara ɣ-iketben. Ihi, ma tebɣam imeslayen n ttedkirat ay teslam iḍ-agi, ktbet i Nnuba Lbaraka, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ s teqbaylit. Ktbet i Nnuba Lbaraka, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ssutret imeslayen n ttedkirat ay teslam iḍ-agi. Ma tjemɛem imiren tiwurqin-nni akk ara wen-nceggeɛ, ad tesɛum tektabt n ttedkir iman-nwen, ad tdekrem yid-neɣ kul ddurt. Ihi, ar lḥedd i d-iteddun, d lmulud n Sidna Ɛisa. Ḥsiset ɣef 8:30 deg yiḍ, ad nefṛeḥ lwaḥid ɣef lbaraka tameqqrant i aɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Azul fell-awen. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret, s lmaḥibba i win ibɣan ad s-d-ifk lǧennet, s lmaḥibba. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci. S lmaḥibba. Ya Ṛebb ameqqran, sfehmeɣ lmaḥibba-k, uqem diɣen deg wulawen-nneɣ lmaḥibba-k. Awfan akk nḥemmel Ṛebbi, yan am iḥemmel ula d nekkni. Awfan akk nḥemmel Ṛebbi, yan am iḥemmel ula d nekkni. Yettabaɛ dayem deg ubrid-nni. S lmaḥibba-k, s lmaḥibba-k, s lmaḥibba-k.